Bom dia pessoal, kel é bu nigga Jay Pires e man, hoje nu sta ben reage a um corte di podcast di Red Wilson Lima ku Frontalidade Podcast ou KF Podcast djunto ku senhora Roselma ki foi se convidado e interessanti, nu ben nu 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 da seguimento nu ta nu ta nu ta papia. Quer dizer, na Cabo Verde, antes não tinha aquele Estado que tá dar conta de tudo, de repente alo é aquele que ta pode, el ta começar ta soltar, porque cada indivíduo tem que tomar conta. Pessoas na Cabo Verde ainda ka ta muito preparado pa isso, Redi. E esse é um coisa que eu tô que ele é um impasse no nosso desenvolvimento. Porquê? Me tô que cabo-verdiano, ele imbui tanto de mentalidade de ajuda. Ah? Não ficar tão viciado na ajuda, tão dependente de ajuda, tudo coisa minha coitado. Tudo minha coitado, minha coitado, às vezes sem ser coitado. Porque também o próprio nosso Estado Yes, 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 yes. Fact. não fomenta isso, nós decisores fomenta isso. Tudo coisa não te abdi. Não te acreditar que é possível vou fazer um orçamento de Estado priorizando coisas que é de facto prioritárias. Um vez fazer um fórum, Zé Maria Neves já era primeiro-ministro, nos ele assim, não tem que blindar de Estado de Cabo Verde para basofaria de crioulo. Uau! Uau! Dja N fika kuriozu pa N sabe kal ki é splikason ki es sa ta ben da en relason a isu, má uau! Que nós é um povo basof, bo no orçamento de Estado, nunca pode ser um gestor e primeira coisa que um te diga, quando chegar numa empresa dizer assim, não, mim quer um carro, modelo tal, não, bo tem que blindar Estado sobre isso. Esse é que é captura de Estado. É que pessoas, ó, que estão numa posição, as que até poder, tem aquele bem, ou que chegar no Estado, primeira coisa, um querer ter um carro de padrão top gama, quando na verdade para o quê? Modo um te dizer toda hora que em que te ri, dizer para ter um, um carro de alto padrão para fazer palmarés de várzea. Facts. Pessoal, odja, ka nhos nem ka nhos cansa cabeça txeu. Nhos odja ora ki carro di membros di Estado ta passa, membros di governo, políticos ta passa, nhos odja ki tipo di carro. Nhos odja ki tipo di carro. Supostamente era pa deslocar di ses casa di ses trabadju, mas é ka só kela. Mas enfim, tanto faz, desde o momento que eles têm um carro, eles podem, acho que eles podem fazer o que eles querem com ele para deslocar de, de um ponto para, para aquele outro. Porém, uai que eu tenho que ir pedir um macarrão, meu irmão. Uai, man. Desculpa-me. E depois hum? tem um hospital com problema. Ah, pois acabou de lá no hospital, vou querer lavar um mão, boca tem uma água. Não, mas na ambulância ah? vejo que tem disponível. Boca tem, quer dizer, ou é uma contradição. Hospital que tem ambulância disponível para pa, pa rua. Que está fazendo aquele serviço de ambulância é bombeiros. Hospital, se as ambulância tá serve para evacuação ou para levar e doente de hospital para alguma clínica. Por isso que o povo está desacreditado. Porque aquela coisa, como te dizer, é de distorcer aquilo que Cabral dizer. Cabral dizer tomar cuidado para acabar para palácio logo depois que não tomar independência. Tipo assim, ser mais terra a terra. E nós, elite, não estou a achar coisa, como te dizer, que era desnecessário. Uns coisas, que história, que rubrica para viagens, que hoje em dia botem novas tecnologias, nem boca mexer, mas botou já. Tem, tem colegas no outro rio, dizer, tem que inventar sempre que ele viajinha na época de Natal, vai fazer que as comprinha, trazer. Isso é uma coisa grave, porque bom Estado, ele tem que funcionar é para toda gente. E sobretudo, o recurso é público, vou te entender. Pessoal, e tem que desenhar para não entender, mas tudo coisa que essa tá falando é certo. Rapaz, tem uma vida na banha, man. Vida boa. É basicamente isso que tem estado a acontecer. Exatamente aquela. Aquele carro é um carro de luxo, é um carro moderno, super moderno. Esta viaja, esta tem sempre alguma missão na certas épocas. Então, não tem que questionar teu coisa. Porque que um Estado, moda nós, que te pedi teu, que ainda tem ajuda dentro do orçamento, botem gente do norte te injetar dinheiro ali dentro para dar conta, pois bota bem, bota mudar, né? Bo, bo frota de automóveis, nem para qualquer carro, ah? Quando na verdade é para qualquer carro, minta dizer que porque que então não cada carro popular, carro económico, carro popular, ou então aquela pessoa que jogar, jogar naquela empresa pública para. jeri kel empresa, em vez de dal kor log, não, primeiro apresenta-me um on, né, de bons desempenho. Pessoas ta djga como líderes, gestores de empresas que kre nem saber de funcionários que ta lá. Primeiro coisa eles kre saber o que, onde, isso quer dizer, modo nha, tem um tio do meu que é músico, ele ta dizer assim, kriol vrá manhente, quer dizer, ele vrá um povo eh, que es ba pa, pa política. Então é isso, não mexer, espiar que perfil de pessoas é que tenta entrar dentro do partido. Perfil de lideranças que Tita tem. Será que é verdadeiras lideranças que te despite, seja ego e que está lá para servir? Que é aquela coisa que nos dizer, bota lá para servir ou bota lá para ser servido? Está mais preocupado para satisfazer seis grupinhos que eu, por isso é que ego, né? pessoa, pessoas, porque essa desconfiança tem a ver com isso. Bota dizer, nossa, minha vida aqui evolui tanto, pessoa tal, nem que estuda. E isso, vou reparar na Cabo Verde é isso, vou caminho nem estudar. Aliás, me, por exemplo, eu não te fazer coisa ao contrário. E porque eu não te viver na sociedade de conhecimento, mas li ao contrário. Meste fala mais que isso, pessoal. Meste fala mais que isso. Uh, mi ta atxa ma eh, nos é kel kuza ki Cabral fla, yo, só que bai pa palácio logo depois que nu toma independência. E pessoas bai pa palácio. Man, nós não tem políticos que vive vida de rei. Vida de rei, man. Ah, nós não tem políticos com quantidade de seguranças que você fala assim, ok, ele como político ele tem direito à segurança, mas exagerado, exagerado. Ah, carro, man, eles têm que ter esses carros, ninguém gosta de falar para que tem, tem que ter. Boa é um alguém que não escolhe para estar lá, tem que ter condições top. Mas, man, não o carro do ano, não é, um vida na banha, totalmente, um vida boa, um vida gostosa, pá. E, pera, oi, modi que bu tem coragem de andar num carro chique, um carro de luxo, um carro tupa-tupa, um carro top, sabendo uma bu ta vira pa lado, tem pobreza, bu ta odja pobreza pa janela di bu carro, ok? Talvez naqueles vias que bu ta faze, estrada está tudo compodo. Bo bu ka ta xintil. Uh, ma traze kel bu carrão pa guetos. Odja, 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 odja kuzê ki bo bu tene li, man. Man, ninguém me nem faz show, não dá pôr vídeo pa janela, não ta odja 40, 50 metros de distância de li, bu ta odja real situação de, da grande parte de Cabo Verde, você entende? E mano, eles têm uma vida na banha, um salário lá de riba e esta fica toda migalha com que esse couro de porcaria também falando, mas dá um aumento no salário mínimo, man. Olha, vou fazer salário ser medíocre ainda assim, visto que a bobo tem um bom salário, vou ter uma vida na banha, vou ter viaja, vou ter passeia, tudo coisa é tudo pago. Nós sim, realmente é tudo pago. Infelizmente, que ele é Cabo Verde e nós basofaria, ele é um vírus que é, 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 tá, é tá pega tudo alguém e nós político. Man, nós político. Rapas tá ostenta com fios de prata e ouro na pescoço, nós político tá, tá ostenta com, com carros de luxo comprados com dinheiro público ou com ajuda que também de estrangeiro. Aquele aqui é Cabo Verde. E aquele aqui é a minha opinião. É nosso.